Лачак ярня пайрем мураш кушташ, курык гыч мунчалташ, вужга мелнам тамлаш йӧратыше-влакым пырля чумырен. Тиде гана тидлан Рӱдоласе Патриарши площадь йӧным ыштен. Ярня кува, курык, йолкурык, концерт площадке, модмо площадке, тыште чылалан вер ситен. Кокымшо мартыште эртаралтше ярня пайрем историйыште улаштыкым почын. Вет ярня Йошкар-Олан тӱҥ площадьыштыже икымше гана эртаралтын. Тудлан Патриарши площадьыште верланыше телерадиокомплекс да Мари Тӱвра Рӱдер ямдылалтыныт. Но ми онда каласаш кулеш ертарина ле тюнг паркаште, а вараме тирекуми почала ертарина районлаште, тиде Торял район, Морг район, Советский район, а тенеме калакан ольмаш почеш ме улаште ертарина, а улашке ми нам тиде регион 12, ми нам вижун парля ертараш, шкежат вет казат политика такай, тюрло калак тен парля илаш манан, парля парим ертараш манан, такай шонен паштаме, и маланем тиде моткоча келша, вет таште уже калак тунемын тиде, тӱрлӧ мероприятий-влак эртеныт. И тыште йӱынжат сайрак, молан манаш гын куркат уло, тыште и площадь кугурак калаклан, и калак уло тӱҥ манме семын, тыште калак моткочак шуко чумырген. А калык шотышто ойлаш гын, чынжымак тудо моткоч шуко погынен. Ярня пайремыш Рӱдолаште илыше веле огыл, тыгак тӱрлӧ районла, эсогыл Киров кундем гычат уна-влак тӱшкан погынен толыныт. Нуным организатор-влак поян тӱвра программе, йоча да кугыеҥ-влаклан тӱрлӧ конкурс, модыш, лотерей, муро да куштымаш дене куандареныт. А пайремым кугу ярминга почын. Икманаш, тиде кечын Патриарши площадь веле огыл, уло Йошкар-Ола гӱжлен. Лакшат, марий-влакшат, татар-влакшат, чуваш-влакшат, чыла тӱрлӧ Йошкар-Олаште могай национальность илат, пырля ярня эртарена. Калык-влак ужат, площадьыште моткоч шукын улыт, значит, мемнан марий тӱвра, марий койышна, марий койышна, марий куштымашна калыклан кӱлеш тиде. А весемынже очыни лийынжат огеш керт. Ярня тиде кугезына-влак дечын мыланна кодшо ик эн тошто пайрем. Лачак тудо телым ужата да шошылан корным почеш. Тугеже ты пайремыш ушнышо кажне еҥ шошым вашлийын. Руш-влакын ярняште рушарнян тӱҥалеш гын, марий калыкын тудо шочмын пура. Ярня арняште кажне кечын шке палыже лийын. Шочмын ярням вашлийыныт, кушкыжмын тӱшкан модыныт, вӱргечын мелнам кочкыныт, изарнян курык гыч мунчалтеныт. Кугарня да шуматкече кастене пырля погынен шинчылтыныт гын, рушарнян икте-весе дечын проститлаш йодыныт. Тачысе кечын поснак самырык тукым, ярня йӱлам чылаш годым огешат пале, а тыгай пайрем-влак тидын дене мыняр гынат палдарат. Коеш, мемнан пайремна шукыштлан келшен, тиде моткоч куандара. Патриарши площадьыште пайрем тений тӱҥалын гына. Ярня тиде икымше пайрем. Ончыкыжым тыште эше шуко вашлиймаш лиеш. Тыште эртышым шарналташ, тачысым пеҥгыдемдаш, да ончыклык нерген шоналташ сай вер. Патриарши площадь эн тӱҥ площадьын лӱмжым шукертак солен налын. Садлан умбакыжат ме тыште уна-влакым куанен вашлияш тӱҥална. Тачысе кечылан Патриарши площадь Рӱдолаште пайремым эртарыме ик эн тӱҥ верлан шотлалтеш. Тыште шинчымаш кечым, фейерверк фестивальым, Роси кӱкшытан рекордым шындыме шотышто конкурс-влакым эртареныт. Тӱвыра айдалыкыште икымше пайрем ярня гӱжлен. Тудат ончыкыжым йӱлаш пура, да Рӱдоланан эше ик символжо семын историйыш возалт кодеш. Организатор-влакын мутышт почеш ярня пытартыш пайрем огыл. Тыште тӱҥ, ик могырым, ик ола могыр, вес могырым тиде, и покшелне лач тыгай погынышто моткочак сай вер, кумда вер, и йӱнан вер, и калакланат, модашат, и выступлений, икманаш тиде моткочак весканат, тыштак ме эртараш шонена, и тӱрлӧ мероприятийым. Мутлан иктаж пелеш паремат, молан иктаж самырык тыгай аланым ышташ гын, тиде моткочак келшен толеш. Тений телерадиокомплекс Патриарши площадьыште кумшо ий почела пайремым эртара. А тыге тудо Рӱдоласе веле огыл, республикын тӱрлӧ районлаштыже илыше еҥ-влакым иквереш чумыра. Эртыше ярняште чылаже коло тӱжем утла еҥ лийын. Тугеже тынар еҥын чоныштыжо эше шукертак ожно шочшо ярня пайремын йӱлаже угыч ылыжын. Да ярня кувам йӱлатыме годым чыла осалже да удаже мондалтын.
знаете их песни? Да! И 15 марта в 18.00 Blitz FM отмечает свой четвертый день рождения. Stone Club. Нам 4 года. Специальные гости. Пилот. Конец фильма. Справки по телефону 20-43-12. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42-28-28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Мариэл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ. Регион 12.